Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta iba sa ti Exodo Kapitulo 20, versikulo 14. Di ka makikamalala. Beno papagayam, intay danggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lablin, bakit? Nakalakwak man ni ti dua baka. Idulin mo ti daduma, tapno saan adagos ama ibos. Mangibati ka lang ni ti umdas, apaggatang kadagiti masapsapol iti unag ti balay. Kastamot tan, iti para iti pagmatrikula dagiti ubing. Wala kay. Sa bagay, kanayon matakasta. Tilaang kayat mo ti matultulok. Adi mo pa'y damagan mat kanyak, no anya ti kayat ko. Kanayon latan apara kadagiti anak ta ti bagbagang. Pasensya ka na, bakit? Impagarup ko ngamin, no awan ka sa pulam. Gaputawan mat ibagbagam kanyak. Gaputa saan mo mat asal sa ludsudan no anya ti kayat ko. Pasensya ka na, bakit? Anya ngamin ti ka sa pulam. Ibagam, tapno amok. Sigurado ka ang kayat mo nga ibagak no anya ti ka sa pulam? Isungarod adamdamaga ka, tapno amok. Wang amin. Daanan da iti cellphone ko. Saanan ang makasurot iti uso. Kada kami amin nga agagayam. Siyak ti kadaanan ti cellphone na. Anya? Ngam idilaang napanabulan agim matangak iti cellphone mo. Bakit? Kat nginginaan pa iti cellphone mo. Imposible mo't Huston! No di mo kayat ti gumatang iti baro a cellphone ko. Saan laang? Sige. Tainak to idulin ti kwartam. Kat mabalin mo ton apagidaan iti kinaaduna. Surunkon. Anya? Agyamanak Danilo. Ingatangan nak iti baro kan napintas a cellphone ko. Mariknak ti pamatag mo kanya. Talaga mat ngamin, Lablin. No siya kumatinaki asawami di. Pulos asaan ka apaayan kadagiti amin akid dawam kanyak. Sana bali. Di dan tumaamuan ti relasyon ta. Gaputanaan na ta. Kasi ita, adata dito'y syudad nga gragsa. Kat iti kasto nga aramidan ta. Pulos nga awan to ti makaduktal iti relasyon ta, Danilo. Husto ka. Pulos adi nakpagatapan ti asawa. Gaputa sanak nga kurkurang kadakuhata kadagiti duang anak mi. Alang arudan, mapantan, sayang ti oras. Ada ako nanang, dagiti ubing ngay, nanganda ka din. Wan, pinakan ko idan, gaputawan kamatlaangan na sumangpot. Sa dino ngamin manen ayatinap na panam. Nakasapsapa ka arimwar itay bigat. Sa ita, nasip ngeten, ngem kasang-sangpot mo pailaang. At dala importante apag nami kadagiti gagayim ko, nanang. Sana bali, awan mat ita ni Bernard. Napan ije Manila, taimbiyahin na dagiti natengkan prutas alako na. Kat, gaputawan ti asawam, agpakpakarabi ikamaten nga agawid. Italaang mat nanang, kan may sa, awan mat madingar aramidak, agen enjoyak laang mat itibiyag ko. Ngam saan kan abalasang, addan pamilya manak ko, pangaasim ko ma, tadi mo mulitan ti sagrado akalay sayo iti asawam. Anya, apay mat nakasta ti bagbagayo kanyak nanang, awan mat madingar aramidak kunaklangarudan. Awan ka di ti panagtalik yung kanyak. Bagbagaan ka laang anak ko. Palpalagipan ka. Pangaasim tadunggag ka kumamot kanyak nga inam. Nanang basta awan ti madingar aramidak. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Oh, lakay, adoyan ti kape. Agkape-kapay laang. Tamalutluton ti pagarmusanan. Agyaman na, bakit? Ay, nabanugak iti biyahe. Puyat kan bandog ti kalaban, iti kastoy a negosyo. Apay, nakisinublat ka kadimanen a nagmaneho?
Iso akas taunay mananabanog mo. Una, kaasimat ni Mang Nardo no saan ko asublatan. Iso matlagayam. Sige, mabiit lang nga ron tagid asara kon. Mangan kan. Sige man bagat. Ay, dagiti ubing ngay. Napanda nag-iskwelan. Madamdama pa'y matamangan ni Nanang. Iso amangan kalatan. Tain nakagrubwat. Adda ngamin napatag-apag nami kadagiti gagayim ko. Kasta ka di. Pangasim ko ma. Agawid ka kumaadagos. Kaya't ko nga adda ka kumamat dito'y balay. Itataaddaak. Alawanan. O sige nga rod, inakon. Tapno makasubli ak adagos. Sige. Agan-anad ka iti papanam. Handa kami, tatang. Kadwak ni Lablin. Naimbag nga orasyo, Tata Kanor. Sige. Adda pa'y papanak. Tatang. Agsarsarita kayo pa'y lang kini Lablin. Isaganak lang timakan ngayon sangpat mi. Mangantayo pa'y. Sige. Mabit lang arod ha. Tayo nakasagana timakan. Nasaya at mat. Tapinanawan na tati anak ko. Balasang ko. Kaya't ka akasarita. Napatag ti ibagak. Katsapay la kuma. Tadi mo tagidaksain. Anya day tatata. Lavlain balasang ko. Amok launay ni Bernard nga asawam. Kat nasaya at atao na jay. Nagagait ka nasingpat. Anya ka di pala ang ti makagapo aliputam. Tata, saanan ang masampul asong batak dagita sa ludsudyo? Basta tiyam mo, katagpinpin na tag kami kini Danilo. Saan to ang maamon ti asawak ti relasyon mi? Gaputa adayo dito'y ti lugar mi. Saan ka ka di ang mabutang? Iti mabalin nga ibunga at ti kasto nga aramiden nyo iti anak ko. Kaya't mo ka day, nga agpada ang madadaal dagiti pamilya yo. Gapaw iti kastang aramiden nyo. Tata Kanor, aday abroad ni Lodi nga asawa ni Danilo. Di nanto pulos maamon ti relasyon ni. Minamaag ti kasta panagrasrason nyo. Agpanunot kayo, sakbay amala daw ti amin. Di yun urayan na mapukaw amin dagiti adda kada kayo. Sakbay nga agamiris kayo. Tata Kanor. Narabyan tamat na nagsubli dito ili Lablin. Hanggang saan na bali. Tanaragsak tayo tinapananta. Ay, Danilo. Apa nagsanay ka? Kan itay pa nadlaw ko asaan ka unay ang matagtagari. Abay, maditirik na? Saan? Ngam natignay ngaming tirik na kadagiti imbagbaga ni tatang mo itay. Ha? Anya man ang timbagbaga ka ni tatang? Pinabainan nakakadimanin? Napanunot ko, nga adda punto na kadagiti imbagbaga na itay kanya. May papan iti relasyon ta. Tagpay sumat, nga awan banagan ti kastoy a relasyon ta. Iso ang nasaysaya at laan. Pangasim, Lablin. Mawatak ti kayat mo ngay baga. Ngamjak lakit ti kabaalan, numapukaw ka iti biyag ko. Nakasaganak amang panaw iti pamilyak, para kan ka. Anya? Pasensya kan, Bernard. Narabyanak mo tin anak kasubli dito'y balay. Apay anak kapulas ka. Agi biyahe ka dagiti naapit anatang ije bagyo. Nalipatam ka din. Ha? Huwag nga paiso. Agbiyahe kayo manan ita arabi eh. Isungarod ako nakkan ka itay. Akayat ko kumamat nga adda ka dito'y balay. Tapno agbabanding tayo. Ngam napatpatag matibabarkadam. Kuwala kay. Saan matakas ta? Nalipatak lang amin nga agbiyahe kayo gayam ita arabi eh. Ala, di mon panunutan timbagak. Sige, patuloy ako. Ururayan nak ni Jano akadwak amang ibiyahe kadagiti natang. Sige, agan-anad ka, lakay. Anya ti gadangam, Lovely.
Agsara akto nga minan diti grocery, gapu tarabiin. Awanin, Divine. Pakikwenta laangan no mano ti bayada. Mabiit lang. Ay, no apay nga min anagladaw ka nga umay gumatang. E dinto ta adda ka laang mat dita balayo. Adda nga min napanak itay bigat. Napan ka kadimanen iji balay akadwam ti kabsat ko? Pangasim, Divine. Saan kumamat aditoy? Ti ammom ka di? Kat saan nga ammo dagiti tattao ti limod a relasyon nyo iti kabsat ko? Divine. Ang mga nagrama ni Bernard nga asawam kat ammo na. Saan amabalin ang maamuan ni Bernard ti amin? Sigurado akagura naktun ti asawak. No kasta, agpanunot kayon. Isardeng yon ti kastangar aramidan nyo. Sakbay amala daw ti amin. Ngam ay ayatak ni Danilo. Diyak kabailan ang mapukaw itibiyag ko. Nupudno nga ay ayatam ti kabsat ko. Likli ka mon. Gaputaawan na saya at apagtungpalan ti basol a relasyon nyo. Ito yung ti kape o tatang. Siya kong tinang timpla. Gaputaad da na sapaan na pananinanang. Agyaman na, anak ko. Awan ka di pa panamitang agsapa. Awan, tatang. Awan sir ko ita. Gaputa holiday. Nasaya at mat. Kaya't ka akasarita. May papanitian niya, tatang. May papan itilimad a relasyon nyo kan ni Loveline. Tatang. Apay. Talaga ka de nga itultuloy yu ti basol a relasyon nyaw. Ay ayatan mi titunggal may sa tatang. Para kanyak. Dapat patagan ni Lablin ngem ti asawak. Minamaag day ta panagayat, Danilaw. Agpada kayaw a pamilya daw. Sa ita, kunam ang napadpatagdayjay a babae, ngam ti mismong asawam. Ay, anyan day ta akapanunutam. Day ta tipudno amarikrik na tatang. Kinapudno na. Kabalak a panawan ti asawak para kinilablin. Anya, day ta ti saan mong aramidan, Danilaw. Tano aramidam ti kasta. Siyak amis mo ti mang durog iti asawam, tapno agdarom. Tapno agpada kayon ang maibalod ka ni Loveline. Nawatam! Nanang, dakayupay lang ti makamu kadagiti anak ko, ha? Adala na patag apag nami kadagiti gagayim ko. Sana bale, saan damutan adagiti maaw-awir ng uping. Tinapatag kat ilutwan yun to ida iti kananda. Agtugaw ka man pa'y lovely anak ko. Mabalin ka de ngagsarita tapay, sakbay arumwar ka. Anya ka diti bagayo nanang, ang mga numaladawak iti oras ang nagtutulagan mi. Nagtutulagan niyo? Wano nagtulagan niyo kin ni Danilo? Ha? Nanang, anya ka din day tangay bagbagayo. Ang mga nuad da makangag. Pudno ti imbagak, saan ka di? Nanang, awan kinapudno day ta. Di mat imbagak kada kayo nga insardeng min kin ni Danilo tagsinsinnarak. Pangaasim kumamot anak ko. Saan mo ko mga orayan ang mauma ti asawam? Saan lang nga agsasao ni Bernard? Ngam amok nga damo na may papan iti relasyon nyo kin ni Danilo. Nanang, kasanumit ngamin ajak makirelasyon kin ni Danilo. Imutan nakmat ni asawak. Di na pa'y mapatgan tikid-kid dawak. Tigatangak kuma cellphone. Maawatak ti asawam. Kasano mo ngamin, nabarayuboy kalaunay. Oray saan mo matakasapulan, kaya't mo agatangan. Kasano no adda kala at pagkasapulan nyo. Adda nga rod makaut yung agastusan, no gastusan nyo mat iti awan ka usaskan na, alaman. Ay, basta. Mas ay-ayatek ni Danilo. Gaputa mariknak nga ipatpatagnak. Babaan iti panangitid na kadagiti amin akayat ko. Anya, no kasta nga raod makamukan. Sangwam no anyan to ti ibungat ti kinatangkan ti ulom. Bernard, lakay. Saan ka di nga da biyahe yu ita iti Manila? Ada,
Ngamimbaon ko lang ang dagiti talkan tayo. Madi ngamin tiriknak. Apay ka di. Awan matkit di. Mas daawak lang amin. Gaputa saan ka mat anagrubwat. Katsi ka, apay nakapalas ka. Kuhala kay. Adda ngamin pag nami kadagiti gagayam ko ita. Addag kasangay amay sa kadagiti gagayam mi. Dumaray kami tapno awan makunkunan Kasta ka di. Amangan numabalin ti sumurot. Uray saanin lakay. Agi na nakakit din. Saan aya ako nam ama ditirik nam? Kabalak. Sumurotak. Tapno adda kadwa mga agawid. Saanan ko nakmat? Kabalak ti agawid ngagmay mesa. Agi na nakakit din. Tapno daras ka agimbag. Kasanon? No saan ka palubusan? Anya? Daytan ti saan amabalin, Bernard. Daytoy matlang tiliw-liwak nagtrab-trabaho dito o nagtibalay. Kan mang ser-serbi kada kayo kadagiti anak ta. Ita, di nakpalubusan. Saan ka palubusan? Gaputa amok nga agkita kayo manan iti dayjay a Danilo. Ni, sana pud na dayta. Anyang nga rod ti kayat asawan, dagiti text na kan ka. Pinagdakan ka ti cellphone ko. Apay, Lovelyn. Anya tinagkurangakan ka. Bernard. Kinapuno na. Nabayagan nga amok alepliputan na ka. Ngam binaybay aklaan. Gaputa ti pagarup ko. Kat sumardang kamatlaan. Ngam saan? Gaputa intultuloy yung gayam. Apay. Anya launay tinagkurangakan ka. Pakawanan nak, Bernard. Ngam naaramid ko ti kasjay. Gaputan na imot ka kanyak. Di mo amo ti mangrik na. Kaano pa'y nga inimutan ka? Ititad kumot amin akayat mo. Ngam te cellphone akayat mo agatangan. Ti mauni ko maagatangan. Baka agkurang ti pang matrikula dagiti ubing. Apay, narigat ka di ang maawatam dayta. Dayta ti madikan ka. Puro latan dagiti anak tati pang pangrunam. Kasano akmatan? Kasano dagiti kasapulak? Panagkunak, sa anak anagkurang kan ka. Ngamno kayat mo latta ti makirelasyon ka ni Danilo. Idarom kayo. Sigurado ang mabalod kayo. Gaputan na batad dagiti pamanagnak ko. Anya? Apay asaan ka nga imay dito idirabi, Lovelyn? Amom ka di nga inururay ka. Gaputa ka iliw ka una yan. Pasensya kan, Danilo. Nga makiwin na swasakon kan ka. Anya? Saan? Di na kumamatrabakan iti kasta, Lovelyn. Amumot ang napatag ka unay kanyak. Kabalak apanawan ti pamilyak para ken ka. Ngamtsak kaya ti may balod. Naamuanan ni Bernard ti relasyon ta. Kat nagpangtanga agdarom no sa anak amakiwin na swaskan ka. Anya? Diyak kabalan, Lovelyn. Diyak kaya ti may balod, Danilo. Kaasimat dagiti anak ko. Kan may sa... Naamiris ko anasaysaya at nuput dentan ti basol a relasyon ta. Naamiris ko ang maibabayin ti pamilyak no saan tapay lang agpanunot. Nang runakat pasig a babae dagiti anak ko. Danilo, ipamay samlatan ti imatang mo iti pamilyak. Kat kastamat ti aramidak. Sige nga rod, Lovelyn. Ket sapay la kuma. Tama pakawanak ti asawak. Gapo iti dayto yung inaramid ko. Kabayatan ti kaadda na iti adayo a lugar. Tapno manggad. Kitam dagitang nakyo, ading ko. Nagraragsak da nga agaayam akadwada ti asawam. Wen nga rod manang. Naimbaglakid din taman nakaawat. Ken nasingpet ti asawak.
Pinakawan na kitilaksid tinagbasulak. Iso ading mo ko masayangan dayto agundaway, ading ko. Agsingsingpat ka, kat di mon ulitan ti makikamalala. Wan manang. Inkidawak da ito iti pamakawan iti Diyos. Kat si pupuso matan ti panagbabawik, iti kasjay nga inaramit ko. Sa pulam ti ragsak mo iti asawam, kas kinuna ti sursuro iti Biblia. Liklikan ti agbasol, tapno bendisyonan naka ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.